8 minutes lang. So, kukuha tayo, guys, ng bunga ng malunggay. Ayan. So, aakyat tayo. Check, check. Baka may ahas. So, wala. So, doon yung medyo marami-rami. Ayan, akyat tayo. So, from here, tapos sa roof. Then go straight there. Oh, mapa-straight pa. So, andito tayo. Sa roof.